Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman, salam satu hobi. Pada video kali ini saya akan membahas bagaimana cara mengobati ayam yang ngorok dengan cara yang sederhana. Tapi alangkah baiknya kalian tekan tombol like, komen, dan subscribe sebelum masuk video. Terima kasih. Saya menggunakan minyak kayu putih dan tetrakol. Ini ayam ngorok teman-teman, baru kali ini pengobatannya. Baik, ikuti terus video ini. Taruh minyak putih ini ke bulunya ini teman-teman. Ngorok ini teman-teman. Tapi banyak sekali ini teman-teman. Bersihkan sampai cukup bersih teman-teman. Sebelum dikasih tetrakol, lakukan cara ini sampai bersih. Banyak
cukup banyak teman-teman ini ikan. Kalau sudah bersih, kasih tetrakol 2 kali sehari teman-teman. Tapi tetrakolnya dikupas dulu, jangan langsung dikasih kapsulnya. Kasih air sedikit. Sekian video dari saya. Jika ada yang kurang, silahkan komen di bawah. Terima kasih.